Tatko! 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 Tatko. Dino, čekaj! Haydi! Haydi! Hoćete Jankula! Jankula! Kone, pogledaj se! Što je? Ajde, ajde, krepi se. Ajde. Sve imale sreća. Ajde, ajde. La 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 la. Neka veke, gdje nemamo kačacice, usta siromaštije, dok koga vaka.
Što brzaš? Gdje Stasa? Poano ti beše da nemaš ni trgnuvanje, ni stasuvanje. Pakli? Ne trebaše se vraćamo ta pusta pečalva. Zašto? Kade? Poano ti beše da trneš na nekoje drugo mesto. A gdje možeš li da ga storiš to? Može. Ne može. Vraća se nešto od doma pustinjeva. Ajde, Polika. Ajde. Ajde, gari to što je mako. Ete ti, Koljo, ništa ne si izvini. Kako si stigo krste, se krepiš li? Ej, znaš li da je to Čičko Nikola? Čičko Nikola se vratio. Dobro te najdo. A mi zna li Kosladin neka tatko mu se vraća? Ne znam. Htio da mu kažem na Vujče. Ej, pečalbari, къде ви се товарите с злато, а? Jankula. Jaske si odam. Gde? Da sedne me malko suluđeva? Za razgovor ima vreme. Odi. Jaske poseda malo. Su zdravi. Svetiki, dobre da ide, Koljo. Dobro te najdov, Tale. Strikotale. Se krepiš, a? Ajde, Vulje. Ajde da sedneme malo. Ajde sednemo. Vujče, Čičko Nikola se vratio. Koljo? Da. Kade? Ene, otide doma. Koljo se vratio. Ne trebaše se vraćamo ta pusta pečalva. Zašto? Kade? Vraća se nešto od doma pustinjeva. Koljo! Koljo! Stasa li, Koljo, dušo mačna? Stasav. O, kade? Zašto? Ajde, da odimo. Kade?
Kaj nas? Kostadin je već odavna pri nas. Da vidiš što maš se istančil. Zašto ne ostanal do kućeva? Vidim kaj sestra mu. Tete, to je, kako da rečem, pomalku na svojaraka. Koga umre majka mu sirotata, posede malku u kućeta. Ko je den? Teti okaj mene. Zemi me veličičko kuliš. Sekam so tebe da rabotam. Tu kada žive. Ajde, da odim. Dinčo! Dinčo, znaješ li ko je dojden? Tatko ti te čeka. Čuveke. Počekaj. Počekaj, sinko. Lezi, te čeka so duša. Ne možem сега. Dinčo! Kostadine! Bre, какво твърдоглаво детище. Što trebaše da dođem? Trebaše da skavam negde među tuđe luđe. I vaka ostanam sam. Татко, Donke, керко. Кутрио, татко, колко се изнамачи. Ajde сега дома, тате. Да ја отвориш куќата. Да го прибереш Динка. Той избега od mene, керко. Таков ја тој, тате. И кај мене не иде. Само кога ќе пратам по него. Ќе поседи, ќе помолчи, па ќе стане. Од кога умре мајка? Se namači li mnogo majka ti? Не. Така, на носе. А потоа, наеднаш скасна. И беше жал, што не дочекала да си дојдеш. Ми рече, Динка да го вартам, се дори не се вратиш. Немаше мајка лош збор за тебе, тате. Доводи ме дома, татко. Ајде, ајде. Ќе ти поможам да се уредиш. А после ќе одиме у нас на вечер. И Динкото ќе го најдеме. Ајде, татко. Ајде. Ајде. Dobar dan. Dobar dan. Sve nešto ispuštiš. Nema Filić. Zabadila te hranu. Hajde, povedi. Dobar den, efendi. Dobar dan. Dobar dan, efendi. Ima riba danas? Da, gospod efendi. Колку риба фативте денес? Около 400 ока е. Малку. Лошо времето е. Пак малку риба. Nemoj kako trupa da te Остриго, Коля, добар ден. Dobar den. Kako vaka? Da se prošetam malce ka jezerotu.
koga ti velef, umre vremenjata koga se pečaleše na pečal. Iskršena para ne spečali. Si dojdov tako kako što i pojdov. Dojdov, pari da baram naze. Sakam da zafatam svoja rabota. Malko imam, ali mi treba povek. Zar doparova? Nikogaš ne dat znači. A ga treba često da se spasova. A i djeteto porastalo, treba da mu se ostavi nešto u rak. Ama i to i trgnao so svojo tu. Slušaj, Ači, da zbruva me otvoreno. Jedno loze mi je ostanalo od tatko mi. Ti go davam vrej. Ne se razbrav mečinom. Ni jas nemam pari. Prosti togaš. Svo zdravje, Ači. Svo zdravje. Ne se sega preminjata para da se drži. Pari? Nemam. Ne se razbrav me činim. Ni jas nemam pari. Koljo. Koljo, brat. Stvari dosta je. Se mamiš, braće. Brat, se mamiš. Tino, te molam povikaj go. Belki tebe ki da posluša. Tatko ke presvisne ponego. Nije zdrav, tonke sestro. I mene s odenovim izbegnova. Ajde, odi si doma. Iseđe koja ti velam. Ete zato, a te povikav. Nema bo mene begove. Nema. Srcevo mi se kine gledajki go. Sodenovi tak. Pusti me. Pusti me. Ajde. Ajde. Dobro. Ajde. Ostaje me koja ti velim. Nemam jas doma. Nikogo nemam jas. Sosem sam. Ostaje mi koja ti velim. Kako takav bre čovjek se zapusti. Nikogo nemam. Sosem sam. Sosem
Dobar den. Dobar den. Dobar dan. Dobar den, Georg. Ajde, sam zdravi, sam dobro. Dobar dan ti. Kje dojde li Dinčo? Dojde. A što voda tribarite? Sonif ne je teško. Brgu će razbira deka i po inaku može da se žive, će vidiš. Mnogo sakam da znam što misli Čičko Kuliš za ova. A zboruvaš ili su tatko ti? Zborov. Pa, što veli taj? Ništa, molči. Je zboruvam ja s onego. Će vidiš deka to i mene nema da mi otkaže. Ne je tatko loš, Samo pomalko je gord, go poznavam ja s nego. Godini naredvo tuđina najarnog izbližuvat ludjeta. Ja sakam i tatko da se pati za pravot. Ajde. Sedi si ti, Madro. Će se premisli to i go poznavam ja s nego. Će vidiš. Zdravo živo, ludje. Zdravo živo, Jankula. Dobro, bre, luge. A kada ke lovime riba? Ке земеме мандра под закуп. А кој е тој што ќе ни даде мандра? Не сакаме да им работиме на себиите. А ете, кај ни треба наврата да тропнеме. Демек така, дајте ни камен да ви удриме по глава. Не чини туку така. Свртимо грб на оној со кого лепси, јал? Па чини кога ќе му натовариш кошеви со риба, а тој ќе ти нацрпи 2-3 испола. Не е само тоа. Ако ќе останеш без работа, тој ќе те подкрепи. Токму тука е работата. Да не чекаме од никаде. Туку сами. Со своји раце. Така е. На езерово има уште место и за нас. Каде тоа? Кај некогашните арив бегови мандри. Во оние ловишта веќе никој со години не оди. И рибата избегана од нив. Запустено е се. Работа ќе треба, луѓе. А зошто сме ние тука? Од нас поарни рибари имали. Ајде, луѓе, само повеќе верба во себе. Да ги прибереме чуновите. Ќе земеме и мандра. Ќе сплетеме и грип и со нова среќа напред. Полошо нема да ни биде. Така е. Само со братска слога и верба. Риболовот ќе го направиме наш. Заедничко добро. Така е, ви велам јас. Čičko Kuliš? Što veliš ti za ovo? Ja sam star da prvo da počnem sa nova sreća. Ubavo je to. Samo za vas, mladi. Mene ne mi je toliko za mene. Toliko zaradi tatka. Ајде, не цепи си ја главата со татко ти. Ајде да се дотераме, да прошетаме. Да поиграме. Прочкај. Чего ти ја прави? Опа!
Taka ti, a? More. Čekaj, da kupam nešto, a? Ne. Ajde. Ajdete na fotografiju. Povedete? Ajde. Povedete? Moment. Сега. Tino, Kaži. kje dojdeš li prikveče? Ne znam, kje vidim tatko ako izleze od doma. Dojdi, kje bi te mogao? Kje gledam da dojde. Nema tata, Dinčo, se plašam. Se plašiš da ne se povrtim, a? Ne. A znaš li neka dolu ima samo? Ti da nisi bil, to znaš. Misliš ne? Ako ne veruješ, ajde zajedno dođi, ne? Nemoj, Dinčo, nemoj. Не сакаш ли да? Zašto tražim? Ама така, много. Сега да знам. Сега знаеш. Тино, сакам да ти кажа нещо. Що то? Да се вземеме. И тоа напроч, штом свршиме со риболовот. До тогаш и татко ќе дојде на себе. Ќе си живееме во нашата куќа, ќе ни биде убаво, нели? Ajde da si odine, Dinčo. Aj, fati da prestudува.
Otide li? Otido. A ti? Ušte li da te čekam? Da ti rečem da i ti treba da rešiš da dođeš do nas. Ti me ne ostavi me. Ja doprva ne odam da argatuvam. Zar zato akav posvetut za doprva da argatuvam? Ne da argatuvaš, tatko. Tuku da rabotiš za sebe si. Ajde se ribarite. Ene tamo, Efendi. Neće da dojdat na работу. Zašto? Ne znam zašto. Ja znam zašto. Еве, тука им се нивните мандри, Ефенди. Еве ги. Така znači. Će mi platat tije mene. Pak sam. Što da mu upravo? Ne sak. Ajde. A ti? Šutrak. Ne jadosuvaj se zaradi toga. Pušti go neka se smiri pa sam će razbere deka treba da bide so nas. Saka vozio to da go prodate i da otpori dugi. A ti? Ja sam mu rekao Fugovo deka ne sakam da znam. Što Saka neka pravi, on mene nema da me pridobri. Žao mi je. Tuku je izgori uštednaš. To mi je ušte su ti je umovi. Samo treba da znaješ deka ni nam nema da ni vide lesu. Će treba teški premrežija da istrpimo. Sinko. Ne možem ja to. Ne možem. Čekaj, tatko. Daj da se razberemo jednaš kako lugi. Svršimo je to. A se ga legni pa umiraj. Slušaj, bre, dete. Ostavi me pred dete da se priberam. Znam ja što treba da se pravi. Samo do para da dojdem. Ostavi se od ta misla, tatko. Ne biduva. Ti je što tebe ne ti dava da kreneš glava Saka, a ti nas da ne skazat. Kako to? Od den na den nije zema tribata reći si bez pari. Kaj se parite tamo i silat? Ajde, tatko. Reši se. Da ne propadne u štednu ubava rabota.
znam da li ke možem, sinko. Obidi se, tatko. Obidi se i ke vidiš da kak je možeš. Dobro, odi. Povikaj go, Janko. Šicata se mi, a? Senja. Čičko kuliš, mnogo riba. Sudo riba fatiš me. Слушайте, кажемо на човечите дека сета риба ќе ја вратиме назад везава. Ама бадија не му ја даваме, така да. Не ви даде некој друг повеќе. Тоа си е наша работа. А ти сте се. Ajde. Snimavай tamo ti padna. Ajde, što ne gleda? Ajde. Snimavaj. Daj, Некому со ум, некому со среќа. Jankula reče da ti počneme da ja praćame napad za ribata. Ние со Костадина ќе појдеме в град. Вие пригответе и кошниците за напад. Кој ќе оди на пазар и како? На една страна јас, а на друга Костадин со татком. Можеш ли, татко? Можам. Ne možeš. Si je predsjednik snaga. Samo da ne padnem. Prednjem lokal. Tatko! Ne možem si! Tatko! Tatko, što ti je? Ajde, ušte malku! Ne može! Samo ušte malku! Ti se počine malku! Oni! Rekao da ostaneš ovaj pa doma! Ajde, dodi me! Oni si! Ajde! Oni! Priberite masku! Ajde, tatvina! Ajde! Niko! Tatko! Ne možem povesti! Što je? Ne može! Ajde! Ne može! Ajde, stani! Ajde, prosto da staneš! Ne možem povesti, sin! Drži se Marko! Ajde! Kada svršime работата, пак и си почине! Ajde! Ти живеем убаво, не ли? Ще биде убаво, синко! Кажи се на една от маски, бе, Татко!
Dinčo! Kostadine! Dinčo! Dinčo! Sinko! Dinčo! Знаеш ли кой е дойден? Татко ти. Те чека. Čuvek. Татко, те боли ли нещо? Ništa. Samo mi studi. Ovo mi studi. Dinčo, daj ambolijet. Ti odi сега. Jaz ki ostanem sa nego. To ima nadno. Dobro je. Besne i puste se to. Leži si, tatko. Pusto da ostane. I vetroviti i sve. Mirovaj, tatko, mirovaj. Sve Neš krenulo ne stanuje. protiv. Da ne zapusti. Sve. A možeš ubovo da se žive. Molči, tatko. Molči. Ете затоа те викнав. Зашто сакам да ти помогнам. Сетих и татко ти не беше пријатно. Најпрв ми врати се кај мене, а подоцна и парите ти дадам назаем и сам ја да заплатиш на тоја работа. Благодаря, Маджи. Сега мене веќе твојата помош не ми треба. А бре, дете, се уште си со умот на оние што те натераат, татко си го спомниш. Tatko! Како вака, бре, внучко? Помини, замини мајката како да не сум жив. Прости, чичко Кулиш, не те видов. Ајде, се шегувам јас. Каде си бил вака? Бев да се рашита малко. Убаво. Што станува со тебе, Динчо? Ти нема да се кажеш жив. Ниту да излезеш, ни да се замешаш со луѓето. Бев болен. Тагуваш уште. Slušaj, sine, ja si volio. Prosti mi. Ne stane kako što misle. Što ke tako? Тагуваш, гледам јас. Станало што станало. Не чини така. Мртвите се мртви, живите треба да живеат. Ne možem. Ne možem da se smiram. Koliki se svetam kako umireš. Dinčo, sinko. Molči, tatko. Ako. Te molim, molči. Ako treba da kažem, ne žali ni za to što beše, ni za to što nestana. Tatko. Tonki, sestro. Tatko. Vrati se na jezero. Zafati se pak со работа. I će se smiriš. Nema života, sestro. A kade? Ne znam. Ke zaminam nekad. Ќе заминеш. Каде ќе заминеш? Jaz veke rešив. Ke
pojedam solun, pa od tamo na nekoj korab, pa ke vidam kada ke zapram. Samo podaleku. Odi reči mu do večera, ki go čekam, kaj je vorite. Dobro. Podaleku. Zašto? Po sve to što stana ne možem da ostanem ovde. Ke zaminam nekada daleku. Da zaboravam. Ako može da se zaboravi. A ja? Ti ke živeš? Ki si je najdeš streget? Nemoj, Tine. Nema život i za mene, Dinčo. Gdje čekam da se vratiš, Dinčo. Te sakam. Sakam da bidam tvoje. Tino. Zemi me, Dinčo. Zemi me. Nemoj, Tino. Nemoj. Te sakam, Dinčo. Te sakam. Tino. Sakam da bidam tvoja. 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 Tino, sakam da ti kažem nešto. Da si zemlja. I to napraviš, tom svršimo s ribolovat. Do toga što mi ki dode na sebe. Ki si živejeme bo naše tako kiki mi bi bilo. Ne. Vreme je da odam.
Počekaj, Dinčo. Sakam da te prašam pre da si zamineš. Da ne žališ što te zadrža. Da ne misliš za ovde. Za vraćanje. Jaz bregu, ki se vratam. Ki te čekam, Dinčo. Thank you.